Mark a tumpi 2. Jesuh in mizengpa a damter. Ni malte a rei hnuah Jesuh cu Kapernaum khua a rak thleng sal ih inn ah a um ti thu kha a thang ciamco. Mi tam tuk an rak ruangah innsung cu a lawnghnak pakhat hman a um lo. Sangka kiang a leng tiangin an khat ṭheh. An hnenah Jesuh in thu a sim. Cuti ih a sim laifangah mi pali in mizengpa pakhat Jesuh hnenah an rak zawn. Milai an tam tuk ruangah Jesuh hnenah cun an thlengpi thei lo. Curuangah Jesuh umnak zawn dinhmun kha an bauh ih mizengpa cu a ihphah parah ih in an vung thlak. Zumnak an nei zia kha Jesuh in a hmu tikah mizengpa hnenah cun, "Ka fapa, na sualnak cu ngaithiam a si zo," tiah a ti. Cutawk ih a to vemi Daanthiam hrekkhat pawl in, "Ziangtinso hi vek a ṭong ngam? Pathian thangsiat a sisi, Pathian siar lo zoso mi sualnak a thlah thei?" tiah an thinlung tein an ti. An thinlung cu Jesuh in hmakhatte ah a thei ih an hnenah, "Ziangah so hi bangtuk in nan ruat? Hi mizengpa hnenah hin, 'Na sualnak cu ngaithiam a si zo,' ti maw, 'Tho awla na ihphah lak awla va feh aw,' ti so a ol sawn? Milai Fapa in leilung parah mi ih sual ngaithiam theinak a nei a si, ti hi nan hnenah ka langter duh a si," tiah a ti. Curuangah mizengpa hnenah, "Tho aw, na ihphah la awla na inn ah va tin aw ka lo ti," tiah a ti. An zate in an zoh ih cuih laifangah mizengpa cu a tho, a ihphah a lak ih zamrang zetin a feh. An zate in an mang a bang tuk lawmmam ih, "Hi bangtuk cu kan hmu dah lo," an ti ih Pathian an thangṭhat. Jesuh in Levi a ko. Jesuh cu Galilee tili kap ah a va feh sal. Mi tampi a hnenah an ra ih thu a zirh. A feh phah ah siangkhongtu Alfia ih fapa Levi a zungkhan sung ih a to kha a hmu. Jesuh in, "I thlun aw," a ti. Levi cu a tho ih a thlun. Cuih hnuah Jesuh cu Levi inn ah rawl a ei. Siangkong le misual ti ih hnonmi tampi in Jesuh cu an thlun ih cupawl ṭhekkhat cu Jesuh le a dungthluntu pawl thawn rawl an ei tlang. Farasi mi Daanthiam hrekkhat pawl in Jesuh cu hi bangtuk hnonmi misual le siahkhawh pawl thawn rawl an ei kha an hmuh tikah a dungthluntu pawl kha, "Ziangah so hi bangtuk mi pawl thawn rawl a ei?" tiah an ti. Cuih thu cu Jesuh in a thei ih, "Mi harhdam pawl in sibawi an hei lo, a nami pawl lawng in an hei a si. Miding pawl ko dingah ka ra lo, misual pawl ko dingah ka ra a si," tiah a ti. Rawl ulhnak thu. Voikhat ah baptisma petu Johan thluntu pawl le Farasi mi pawl rawl an ul. Mi ṭhenkhat pawl Jesuh hnenah an ra ih, "Ziangah so baptisma petu Johan dungthluntu pawl le Farasi thluntu pawl cu rawl an ul nain nang a lo thluntu pawl cu rawl an ul lo?" tiah an sut. Jesuh in, "Mopuai ih sawmmi pawl khi rawl an ul tiin nan ruat maw? An ul lo. Mopa a hnen ih a um sungah cun rawl cu an ul lo ding. Sikhalsehla an hnen ihsin mopa lak hlo a si ni a thleng ding ih cutikah rawl cu an ul ve leh ding. Angki hlun belhnak ah zohman in puantharte an hmang dah lo, ziangahtile belhnak puanthar cu a cop ding ih hnipuan hlun sawn kha a thlekter ding ih a ong ciami kha a kau sinsin ding. Cun sabitti thar kha savun thawn hlun sungah an than dah lo, ziangahtile sabitti thar in savun thawn hlun cu a kuaiter ding ih sabit le a thawl cu an cemral ding. Curuangah sabitti thar cu savun thawn thar sungah than sawn ding a si, tiah a ti. Sabbath ni ulh thu. Jesuh cu Sabbath ni ah sangvut lo sungin a feh. Amah thawn hmunkhat ah a dungthluntu pawl tla an feh ih sangvut voi kha an zuk phah. Farasi pawl in Jesuh cu, "Zohhnik, na dungthluntu pawl Sabbath ni ah hi bangtuk thil an tuah hi kan daan duh lomi a si," tiah an ti. Jesuh in, "David in ei dingah zianghman a nei lo tikah ziang a tuah ti cu nan siar dah lo maw si? Amah le a rualpi pawl an ril a rawng zet ih Pathian inn sungah lut tahratin Pathian hnenih hlanmi sang kha a ei. Culai ih puithiam sang cu Abiathar a si. Kan daan sung vek a si ahcun cuih sang cu puithiam lawng ih ei thiang a si. Asinain David in a ei ih cuih tlunah a rualpi pawl tla a pek," tiah a ti. Cule Jesuh in, "Sabbath cu minung hrangih tuahmi a si. Minung hi Sabbath hrangih tuahmi a si lo. Curuangah Milai Fapa cu Sabbath tlun khalah bawi a si," tiah a sim. Mark a tumpi 2.